afsakið þennan hrikalega óþjála titil en ég ákvað að hafa hann eins lýsandi og ég gat. Já, takk, takk. Mín var ánægjum. Já, svo ég reyfi þetta aðeins á meðan þetta upphafsklærin hérna uppi, þá þetta helstu niðurstöður og verkefni sem ég lauk í árslok 2013 og gerði mælingar í felti sem verður 2011 og 12 og svona, svo ég... Jú, reyndar. Og já, helstu niðurstöður þær að hérna lerkið að Hallandstað sem var það sem ég meldi er hvað varðar vaxtarhrað og veiðir eiginleika innan allra eðlilegra marka. Og ég svolítið rannsakaði eiginlega viðarkæðin aðalega, beinleika trjóna, eiginleistingt, þéttleika áhringja og hlutvall síðiðar og ég meldi þarna 31 í mjög vonum sig hafa svo Hallandstað og Þjóðröngavörlum. Ég nefndi ekki varleikra. Og mér finnst ákvæmlega nauðsynlegt að skilgreina hlutina áður maður byrjar að tala um það og vaxtalag, þetta er svona gott og þjált orð og virðist almennt vera notað þetta, þennan hlut þó að akkurat þessi hérna hjá mér sé merkingin kannski aðeins þrengri en það er náttúrulega verið til því hvernig maður mælir það, hvernig maður skilgreina það og hérna og já hversu mikið og á hvaða hátt passar trjáflöðin inn og ekki eða passar eftir atvikum inn í rétta keilu og eða sívarling og treinu alltaf verða meira keilulega ef maður horfir upp eftir þeim þannig að þess að þetta er myndin svona og slæmt ástalá er þá fáir lengdarametrar án hlykkja og gott er þá beitstofn og margir beinir lengdarametrar og vaxtalag trjástofns er eitt þeirra atriða sem hefur áhrif á verðmæti timbursins eins og geta mannari slæmt vaxtalag, það minkar notkunargildi og nýtingar hlutfall. Og hvernig mælum við það? Það er rétt að fara aðeins yfir það. Ég mældi 50 tré í hverjum reit, bæði þermál og svo vaxtalagið á hverju tré og ég gerði það með því að leggja upp að stofunum 5 metrar langa stöng og sem ég merkti inn alltaf metrarna og hérna gekk svo 90 gráður í kringum tréð og sjá hvort að hver metri sýndist beinni eða hefði hlykk og svo einnig skoðið hvort hann hefði toppkvist kallinn inn í stofninum og það náttúrulega rýrir líka þó að þessi ekki beinni hlykkur ekki mjög út miklu frekar eins og svona hnúður en stendt fyrir því og er þetta nú hlutlægt en ákvæmt ég hérna ákvað að rýna í hérna svona standarta, þetta er mitt myndur rússnesku standart, ég ákvað að halda mig bara við þá, þeir eru ókeypis á netinu og það sem það eru hlykkir í stofnum, þetta er raunverulega galli og það eru skilgreiningamörkin eru 1% bugðan, 1 cm á hvern metra fyrir fyrsta timbur, fyrir annar flokk er 1,5% og fyrir þriðja flokk er 2% og þá vantarlega er það kaupandinn sem tekkar og það kemur upp grunur eitthvað mikið bógið timbur og þá náttúrulega lækkar verðið og hérna og þá finnst þér það mælt. Ég hef aldrei séð nokkurn einasta mann mæla svona líki en ekki með þessum aðferðum, ekki útslagið á buðinni, þannig að sjónrænt er langa auðvitað að mæla það. Og svona til gamans að þá hérna heyrði ég að því að hvort það væri til svona skapalón eða sem maður getur hort í gegnum og séð mælt sko við gerðuna eins og þetta appisnungula sem ég hef hérna uppi og borið tréð saman og hérna hvort þetta til í Ameríku kannski ég hérna leitað á netinu og fann ekki neitt og auk þess var ég nú komið svo langt í felti að ég ákvað er ekkert að pæla í þessum vera gerðu bara eins og við byrjaðar á Já, það er ekki hægt að mæla hlykktiltina nákvæmlega, það er allt og vinnufrekt og já, sýnast þá flokkaði ég trén eftir því hvað margir metrar af þessum lægstu 5 voru beinir og þegar það er áherslan er hérna á eiginlega
ég bara peningin sem kemur út úr lokahækinu og þá ákvæði að hafa algjörlega eftir því hversu margir beinir metrar í röð. Hvort eru 5, 4, 3 eða 2. Já, svo ég komin á því að þetta var nú ekki eingöngu hlykkirni sem mældi og rétt skvetta yfir það að hérna viðareilingarnir eru í fínu lagi, eilisindir í 3400 grömm árum sentimetra. Orðhyggjabreytin er þetta, 2,2 til 3,7, náttúrulega miklu meiri í yngri réttunum af því að lerkið byrja svo snemma að vaxa, nær hámarki svo snemma og síðurum var svona í kringum 26-38%. Var tildurlega bara milli reyta. Þetta er nú bara eiginlega eins og í kennslubókum. Það er ekkit óvinnulegt eða skrítið við lerkið og hallósta hvað þetta varðar. Og með astalatrjána, hérna, já, ég mældi sem sagt flest allar reyti sem við komst í sem eru hærri en 4-5 metra háir og hérna, yngsti reytin er 26 ára gamall og svo elsti er það guttvarsklundur. Bæði grísjaða og grísjaða, meira þessi eitt reyt mældi bæði fyrir eftir grísjum og það kom fram allnokkur kvæmamunur í astalagi og af þeim kvæmum sem ég skoðið komið auðvitað ræfólakvæmi best út, kvæmið frá Síberíu, Úral, Arkangelsk og Örpunum, miklu síður og þetta er náttúrulega rýmar algjörlega við það sem aðrir hafa skoðað og auðvitað almenna þekkingu þarna allan stað. Þór Þorfinn sagði mér að hann hefði myndi bara hefði fengið fræði frá Hakaskvið, hann myndi henda því ruslið. Og hérna, ég líklega myndi gera það slíkt því sama. Ég ætla reyndar að leifa mér að hérna, efast praktískan þátt þessa hluta rannsóttarinn því að þessi kvæmi hafa flest ekki verið notuð í lengri tíma. Það er samt ánægilegt að sjá að það er mælt og reiknað út, skrifað í reiknastokkinu, svo að maður segja að það er raunverulegu munur á kvæmum og hérna, þetta gefur náttúrulega vísmyndingum það að betra kvæmaval og sérstaklega kynbætur skili raunverulegum árangri í þessa átt. Já. Og líka komst að því til gamans að það er ákvæðlega lítið tvístofna og jóðlega stofna sem þekkjast kannski mann hafa að sé það á beiki úrlöndum eða allt svona þannig vaxið. Það er mjög sjaldan örfátrið sem voru þannig og spíralvöxtur, þetta er drífa myndinu þarna, er það eina sem var þannig vaxið, eitt af örfáum. Og ég mældi 4000 tré, þannig að verðsbú, þar hafið það. Og já, helstu vaxtaraðkarlandi voru þessir, það voru einhlyða hlykkir ekki tvílega, það voru bara líkur í eina átt og hérna og inngróið toppkarl. Og það sem ég langaði svo að gera, það var að hérna, skoða ekki beint munun á kvæmunum, heldur hvernig vaxtalagið að trjánum fellur eftir stærð. Eru stærri tré hlykkjóttir en þau minni eða er það lítil trén sem eru kranklóti eða eru þau beinvaxin eða hvernig líkur það. Og þetta er einnig reyndur, þetta er í Mjónesi og það sjáum svona sæmilega hvernig dreifingin er, það er ákveðlega dreift, það er engin sérstök fylgni á milli vastalagsins og starðarinnar á trénu, þermasins, sem er svo sem kannski bæði gott og slæmt. Og akkurat það sem reytur 1200 tré og hektaran og þetta vill er það nót til þess að loka högg, standi réttum, nægilega mörg beinvasinn tré. Þessi reytur varendar grísaðu seinna og hérna ég held myndin hafi ekkert breyst mikið, það hafi verið álíka dreift. Það getur verið svona óþægilegt að grísja kannski og það gæti reyndar verið rættist grunnir að mér að hérna svona, sem eðlugur alveg alls saman fyrir manni að hérna, beinutrinn vaxi í svona grúpum. En það var alls ekki allurinn hjá mér að rannsaka það og hefði verið óheimur flókið. Og hérna er til gamans, eitt sá fallegasti sem ég mældi og hérna, þetta er ræfúla, þetta er, já, 714-3. Og ég myndi það þá hvað þetta er, en ég manna ekki lengur. Og þetta eru 503 eftir og lítur bara mjög vel út, mörg, stór og beinvaxin. Ákaflega fá óbeinvaxin. Og
Já, það eru til reytir með mun verri dreifingu. Það er að segja það sem hérna er ekki er miklu fleiri tré ljót og þau stærri ljótari en þau minni. Og þá er óvíst hvað að loka þekki gefur að sér. Það er náttúrulega, ef það eru 3000 tré í reyt, þá kannski eru nægilega mörg. Það er spurning hvernig þau dreifast og hvar þau enda svo, hvort þau eru grísjúð á leiðinni eða hvernig það fer. Og eins og við vitum að það er mikil verðmunur á borð og iðnviði og já, það kannski var nú spennandi að sjá það sem Óli Eggert sagði gera. Það var þetta að gera margt fleiri á timbrinu heldur en að bara saga það í planka. En svo veit ekki hvað verður þetta 50 ár en það er allt enn mín skoðun að það sé ágætt að hérna reyna það allavega að fá bein tré og það tekst hljómandi vel. Og það sem ég vildi skerpa á að ef þess er ekki að vænta, við erum til fjöldu þrjáa við loka högg sé beinvaxin, þá er ég sér rétt að skoða aðra leiðu nýtingu, til dæmis að endurplanta undir skerfinum. Það er nú alltaf verið gert við hakaskoður eitt. Og hérna kom bara fallega út þegar ég sá það og það var lindu fyrra. Jafnvel er þetta endurskilgreina reytin sem landbóta skorat eða eitthvað í þáttina. Það er náttúrulega eftir því hvað menn vilja og huga að einhverjum enn öðrum möguleikum í nýtingu. Já, ekki var það nú fleira. Þetta er, veist, ég hef hér loka mínútu og það var þetta bróður minn. Hann er nefnandi við LPHÍ, hann er hérna, ég sé trén og kýpnur og hann er allir í kindunum að hestunum og svona hefur við deilt þessum helstu þáttum Málinsins á milli okkar. Ég held að hann hafi orðið afhuga á skorat eftir að fara með mér hérna í mælingarnar. En já, ég vona svo sannarlega að þetta erindi hér hafi skýrið eftir sig fleiri spurningar en svör. Það takk.